Hari pagi tu di Sibu Jaya nadai intu manah aaa mendung uhh kaka ujan. Nyi kayu api tu kelu panjai kena putung pandak deh tinso ke tu tinso penyayat tu. Deh tinso uhh. Nyadi pengawa aku pagi tu lagi ka bisi tai deka tunu. Aku enda intu ngena arang mayuh, aku ngena api kayu tu. Kayu ke baik ake nana ari nya tu. Uhh uhh bedram ne enda ulih eh laban kelu panjai ketak. Enda aku nunu menu tuai manah amat kayu api tu. Nulung kepala jani. Ketuk letah. Ku bu perasaan aku sebuah mirah tu. Sebuah mirah baju mirah. Dah. Dulu ngerepik bemik dulu haa kena ngidup ke iya dulu. Kena ngidup ke api tu. Tempat rumah panjai nya memang tunu tai beketo. Kita sik baka nama ba pasal. Ditu aku ngidup ka api ngarap ka hari tu enda ujan lagi. Ti hari ujan lagi nyi kurang pasang terik ke dalam ka pen enda. Ngidup ka api tu. Dah padam. Pemandau asap tu lagi. Hmm. Oh. Berat asap. Tau teh ketunu pelajar naik dah diperut. Kemari malam lemai kemari sehari tu ke nunu buya masuk bu rempah masuk dalam laban udah di diperap mak nana kemari pagi kemari merap sehari tu 24 jam. Au tu ti ka tunu mak nana aku bisi aaa sek manuk enggau pala jani aaa. Nyadi aku nunu ditu dulu udah nya aku ngumbai ngagai pulai pakan laban sehari tu hari lima senana ami sekula kemungkinan hari isnin sida cuti Deepavali so bisi panjai mimit lah cuti aaa. Okay tu mija makai, mija makai tu suba lama dah tapi udah di spray ku clear di di silik ku baru. Iya pun baka baru. Haa. Sebenar tu udah lama dah. Haa ti kita meda udah bekilat ke tu laban udah di spray ku clear lah. Haa nya bekilat. Haa jadi mija tu debai aku pulai ke rumah kami baru din lah, rumah kami bilik kami sia ba Nana din. Bilik Nana din laban kusung nadai bisi utai agi din. Haa. Okey, jani tu aku rasa simpan ke dalam tu nyamai agi. Nyamai ngalih ke iya. Masuk eh kepit ngetu sekali. Haa, iya ku ulih kepit-kepit. Telinga pending ku orang. Nah, pedih amat kah. Bala bala jani. Haa susun manah manah. Haa lalang mai tu. Haa lalang endau. Uhh. Okey, dah siap kepit. Haa. So kita manggang dia lagi. Haa, baik. Okey. Ditu kitai manggang ditu ngelala ka arang tu dulu. Haa. Tusun manah arang tu. Haa, kah itu biau iya. Hmm, dah. Situ. Okey, tu ya. Biau ya, biar terdiri ya ditu. Ha. Ka tutup-tutup, enda tertutup nguji ka tutup. Hmm. Okey, tu dah tertutup aku, tu bagi buka ka tu ga nya tutup baru ga meda dulu. Baru ha. Dah terdiri api pun nentu kuat tau. Mumbah iya. Uhh nya meh dijaga kelu kuat agi angus iya. Okey. Ayo api udah ditetak ku tadi ne. Simpan agi legi. Uhh. Okey aku ka ngemai kita meda utai dalam beledi nyin. Nama ti dalam beledi tu? Uhh. Nya neh lelabi aku tu nya. Tiga tunjuk iya suba uhh diberi bala aku ngagai aku tiga tunjuk tupi aku ditu iya. Dua taun lebih asai ku tu enda berasai udah. Nya ulih meli baru tung tu udah enda kati ke enda selesa enggau iya dia ditu ne udah penuh tubuh iya. Enda ulih endur iya bepusin uhh. Nah. Penuh deh endur iya nya. Uhh suba makai nya iya makai tuyung manuk ditu nunggai iya ga makai jantung manuk putung-putung aku uhh ai pun ai ujan kena iya. Uhh beresi belama ai iya tu tukar belama-lama ai iya tu. Nya iya. Uhh. Nama ninga kita bunyi iya nya. Iya ngutai kita dia iya ka makai lapar nama iya ke kerus-kerus memalau tai ditu munyi tai ke nya. Ka makai iya. Uhh ka. Uhh bisi enggau limau ti ila ulih tu ke nyadi ke. Lima ke tanam ku ari nya tanam ku ba ba bekas tuk rachun sida ku tu uhh deh kunyit pun deh nyadi dah serai bedau ila ka nguji nanam serai dun changkuk nguji ke iya. Daun tu engka tempa nama enda kini daun tu bala daun tu empa belalang kini keni enda enggau iya kini ngasuh daun tu subur. Tu kitai meda iya ndai lama tu berapa deh 15 minit ngalih ke iya uhh sentiasa kalih ke ngambi ke angus enda ke manah dipeda uhh kalih ga tutup baru ga uhh nya atas iya nya. Tu gaya iya atas iya nya meh kena jaga belama lama mai ke angus uhh tutup. Okey diatu kitai ngalih ke iya uhh bala asap tu. Minyak nya bala asap uhh tu iya ke baruh tadi tu deh kalih nya baruh iya nya deh kalih bala asap uhh. Pendiau deh udah dalam masa 20 minit uhh amat angat deh yang laban tetutup aku uhh. Tu atas iya enda baruh iya ho baruh iya uhh baka jual ba pasar nya pia uhh chukup kena muai mantup ke penengu mih ku orang. Dah oh puk keluang meh tu baka ba pasal nya pia ka nguji ka mimit agi okey okey tinggal sayap manok agi ka ditu tu baik oh anu anguh mimit uhh. Uhh. Krup krup. Uhh. Tenu sayap iya deh tu lagi. Okey, ka meda iya empu nya lagi netak. Njap meda keni enda gaya iya. Ooh. Uhh. Uhh. Haa nguji iya ngan ooh ngam amat tu uhh ngam. Uhh baka pasar malam nya mih tauka baka ba rumah asap nya uhh tak uhh nya uhh. Tu nyata kurang mai kitai jampat ijo kurang liat isi iya ti nadai tu kurang bisi bisi tu iya lembut iya petua orang tuai nya. Okey ngam ditu ku kenu sayap agi. Cikgu Kering liat ah. Okey. Kati ke? Pelajar ni udah selesai. Tok pula empai selesai. Saya manuk. Pia meri tau. Kanan. Oh, jam. Jang. Nya meh nya meh ngena ke tu kita ulih ngatung ke belakang. Ih nya meh. Nya tu. Ujan ari. Nya dah. Ujan hari. Hari ne tu manah enda ujan hari tu. Tu sehari hari bisi tu ujan agi nama iya hari mua hari ke tu. Lama iya ujan. Nyadi kami tu pulai lagi hari lima saritu. Ambis nana sekula tengah hari tu lagi. Lemai pulai. Enda lama nunu ditu angat. Tu last iya tu siap manuk. Dah tu lagi bebasah ke tu iya. Enggai orang kelu rangkai. Bisi bebasah mimit manah iya. Bebasah beketu manah iya. Haa. Nyamai amat nunu ngena mini tu enteram ke digaga aku tu. Uhh. Tung tu 10 ringgit aku meli tung tu. Nya ne ngaga diri empu udah nya. Haa neh lau. Bisi bebasah tu agi. Huh. Seketua siko tu amat nana nadai orang kami tiga aja. Nya meh kadang-kadang kami nya meh kita meda aku konten kediri diri. Laban mak nana ngambi gambar aku ga kadang. Uhh. Nganti mansa aja berasap ga dia tutup ga dia nya. Tu belubah asap pun tentu kuat enggau ga laban aku enda ngena arang keluar mayuh enggau deh. Lagi ti keluar mayuh lagi pedih dijaga iya. Enda aku mumbah iya leka ke nya aja. Haa. Manah pemansau iya. Huh. Munyi ke nia ake ku kelia nibah perumban ke utai nya. Nama tai perumban nama tai tunu kitai anguh-anguh cechelum aa nya sigi tunu kitai kitai ba kati nganu ne kitai ba kampung nama cechelum ke nya sigi ngena kati ku orang ngena api uhh ndai ngena bara reti iya. Uhh berasap buka berasap buka berasap uhh. Au. Kira ku deh meto. Sia manok deh mansa last iya nya deh. Uhh. Dah. Uhh. Dah siap. Nya. Tu iya. Uhh. Bebasah enda. Enda lekat dia ditu. Nana nentu ka makai ti tunu beketu guring iya ka. Siap. Kira ngadu utai ditu meh. Aaa ok menti engka tu aja konten ari aku iya nya aku nunu bbq pala jani enggau siap manuk jam ditu pun udah ka pukul 11 lebih nyadi aku deka ngambi nana dalam pukul jam pukul 12 lebih baka nya lah aaa 12 10 minit aku udah datai ba sekula iya din lah aaa laban sida 12 45 sida keluar ari sekula nya aaa aku nganti ba luar. Aaa nyadi aku sekali agi aku meri besai terima kasih aaa ngagai kita ke udah nonton video aku sampai ambis lalu support channel Apai Nana aaa meri besai terima kasih aaa ngarap kitai semua mujur dalam semua pengawa. Ok aaa mungkin setakat tu aja ari aku enda lupa kita like, comment, share and subscribe. Apai Nana Channel. Betemu baru kitai ba next content madi. Ok bye sahabat.